Rydych ni ganu emyn rhif 590. Mae fy nghalon am y hedeg unwaith eto I fy nifri. 590 gen I sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o'r Efengil o Matthew, chweched benod ac adnod 19. Matthew 6, adnod 19. Na thrysorwch I chwi drysorau ar y ddeiar,
lle y mae gwifyn a rhwd yn llygru, a lle y mae lladron yn cloddio trwodd ac yn lladrata. Wel, yn yr adnodau yma, mae yna gyfarwyddyd pendant. Allech chi geisio dychmygu yr bregeth ar y mynydd, a'r arglwydd Iesu yno yn pregethu ac yn cyfarch y dorf, ac mae'r arglwydd Iesu yn datgan yn eglur yr hyn na ddylsech ei wneud. Ond yna nid yw yn gadael yn y fan honno. Mae Crist hefyd yn mynd ymlaen ac yn datgan yr hyn y dylsech ei wneud. Felly mae'n dweud yn gwbl glir i chi beth sydd yn anghywir ac beth sydd yn gywir i wneud. Felly os ych chi yn y cyflwr ysbrydol hynny nad ydych chi yn gwybod pa ler ydych chi'n sefyll, yna mae'r adnodau yma i ddweud y gwir, mae'r holl ysgrythur, ond yn arbennig y bregeth ar y mynydd, mae'r adnodau rheini yn rhoi rhyfeddol iawn ac yn ddigon clir, ac mae'r neges yn ddigon amlwg yma ar eich cyfer chi, ac felly da o beth fydde i chi wrando yn astyd. Allech chi ddychmygu y sefyllfa. Mi fydde yna fath bresenoldeb ar y mynydd honno, ble roedd yr Iesu yn cyfarch y dorf, ac yr oedd wrthi yn pregethu, nawr pan ni'n gweddio am bresenoldeb Duw i fod gyda ni, yn ystod oed fawn, ac pan mae yna bregethiad y gair yn digwydd, mae e'n fraint ac mae e'n hyfrydwch i gael bod mewn oedfa lle mae presenoldeb Duw yn real iawn, ac mae pob un yno yn gwybod fod yr arglwydd yn eu plith nhw. Ond dychmygwch cael bod yna tra bod yr Iesu yn ei berson yn pregethu ar y mynydd a'i bresenoldeb yna yn ei lawnder. Ac yna fedrwch chi ddychmygu'r dorf yn eistedd neu yn sefyll neu beth bynnag fydden nhw yn ei wneud wrth ymyl ar ochr y mynydd ac yn gwrando ar yr Iesu. Ac yna'r arglwydd Iesu Grist yn edrych i lygaid unigolion. Mi fydde fe, wrth gwrs, mae e'n bosib ond diw pan mae rhywun yn pregethu i chi'n edrych ar y dorf, ac mae e'n anoddach pan mae'r gynulleidfa'n llai. Mae'n rhyfedd. Y pobl yn meddwl, ydych chi'n ffeindio fe'n haws i bregethu gynulleidfa mawr iawn. So wedi cael y fraint i bregethu gynulleidfa oedd mawr iawn yn aml, ond dwi wedi wneud o dro i dro, ac mae e lot yn haws. Mae lot yn haws achos chi jyst yn gweld lot o bobl a chi ddim yn poeni am neb. Pan ych chi'n gweld cynulleidfa llai, mae'n anoddach achos chi'n gweld gwynebau fy'n fynd fy'n draw, ac mae i fi ta beth yn anoddach achos chi'n gweld nhw. Ond efallai chi'n teimlo, os na i edrych i lygaid rhywun, maen nhw'n meddwl fy mod i'n pregethu atyn nhw, ac yn gas iddyn nhw efallai wedi cael geiddo hwnna sawl gwaith. Ac felly, mae yn rhywbeth lle falle bod yna dorf fawr, mi fyddech chi'n meddwl, wel, mae'n pregethu i'r dorf. I bawb, a fi neb yn teimlo fe'n bersonol i fod yn cael atyn nhw. Ond chi'n gwybod beth, pan mae presenoldeb Duw yno, mae'r rhai sydd yn y gynulleidfa yn meddwl mae'n pregethu i fi. Neb arall, mae'n pigo arna fi, falle dyna fydd y cychwyn. Falle erbyn diwedd yr oedfa, nid pigo arno fydd y cyhyddiad, ond yr oedd honno yn air o'r nef i fi. Allen ni ddychmygu mae rhywbeth tebyg oedd hi fan hyn ar y bregeth ar y mynydd. Mi fydde'r Iesu wrthi'n pregethu, ac efallai mi fydde fe'n edrych ar ambell un yng nghanol yr holl dorf, mi fydde fe'n edrych ar ambell un, ac yna falle'r rhai ddim yn sylweddoli, ddim yn meddwl o ran gweld i lyged, ond mi fydde nhw yno yn teimlo yn sicr tu hwnt i bob amheuaeth, mae'n gwybod popeth amdana fi, ac mae'n pregethu amdana fi ac i fi ac i neb arall, ac mi fydden nhw'n teimlo hynny, achos dyma beth yw natur yr Efengil, mae'n bersonol. Dydyn ni ddim yn pregethu i dorf, dydyn ni ddim yn pregethu nifer ohonoch chi, i ni'n pregethu ydyn i chi, ac os ydych chi'n teimlo mae'r pregethwr yn pigo arnoch chi, yna da o beth yw e. O leia roeddech chi'n gwrando. Os ydych chi wedi gadael un o'r oedfaon hyn yn mynd allan trwy drysau'r capel ac yn meddwl, mi roedd e'n pigo arno fi fyna, gael ddweud ardderchog, achos o'r diwedd eich bod chi'n gwrando. Os ych chi'n meddwl bod yn rhestru pethau a i fod yn pigo a rhywbeth i chi meddwl sy'n berthnasol i chi, a lle ddweud ydych chi, pryn, os o gwbl byddwn ni wedi meddwl am rhyw person arbennig, mae rai sgwennu hwnna lawr, yna, i beth ni'n gweddio bod yr ysbryd yn dod ac yn peri fod y gair yn dod yn berthnasol ac yn bersonol i chi.
Beth yw'r cyngor? Lle chi ddechmygu'r Iesu ar y bregeth ar y mynydd, wrth i bregethu'r dorf, mae'n dweud wrth chi, na thrysorwch. Mae'n dweud wrth chi beidio trysori ambell i beth. Ac yna ymhen ychydig, i ni'n clywed y geiriau, eithir trysorwch. Felly mae'n dweud yn ddigon clir, na thrysorwch, ac yna wedyn mae'n dweud, eithir trysorwch. Mae rhi mor berthnasol i ni fan hyn heddi, ac mae rhi mor bersonol i ni yn yr oedfa, chi sydd yma, ac efallai y rhai sydd yn bell, efallai yn ymuno trwy wrando ar y we, efallai bod yna rhai mewn gwledydd pell, dydyn ni ddim yn gwybod na gyn pwy sydd yn gwrando, ond y mae'r potensial yna i rai fod yr eiliad hon, i ni'n gwybod i ni wedi clywed am rai, wedi cael neges destun unwaith o'r India, rhywun i'n nabod yn yr India, syth ar ôl yr oedfa. Ac yn dweud rhywbeth, rhyw gyfeirio, rhywun o'n i'n nabod, ac falle dim byd am y bregeth, ond nhw'n cyfeirio wedi gweld chi ac yn y blaen. Felly gallai fod pen draw'r byd, yr eiliad yma, sy'n mos pa mor bell i ffwr, mae yr un mor berthnasol, yr un mor bersonol i chi fan hyn ac i rywun miloedd ar filoedd o filltiroedd i ffwrdd. Neu, gallai ni ddweud hefyd, mae yr un mor bersonol a pherthnasol i ni heddiw, ac yw falle i rai ymhen misoedd blynyddoedd. Dydyn ni ddim yn gwybod, mae'n bosib ond yw ni gyd wedi gwrando ar recordiad o bregeth, efallai gafodd ei bregethu 30-40 o flynyddoedd yn ôl. A nawr gyda'r we, pwy a wyr ymhen blynyddoedd, degawdau efallai os diw ei mynd, efallai bydd na rhywun yn gwrando, ac yr hyn i ni'n credu yn syfraniad diw, mae'r neges yn gallu bod yr un mor bersonol pryd hynny, ymhen blynyddoedd, falle na ddaw ffrwyth o gwbl i'r oedfa, i'r bregeth hon, heddi. Gyntaf, trysorau daearol. Na thrysorwch i chwi drysorau ar y ddeiar, lle y mae gwifyn a rhwd yn llygru, a lle y mae lladron yn cloddio trwodd ac yn lladrata. Nawr, mae'r cyfarwyddyd yn glir, yn bendant, ond hefyd y mae yn rhoi rheswm i ni am y cyfarwyddyd. Yn aml ond yw pan y mae rhywun yn dweud wrth ddim i wneud rhywbeth, falle bod e'n anodd ar adegau i ddilyn y cyfarwyddyd pan nad ydyn ni yn deall pam bod angen gwneud hynny. Ydych chi erioed wedi bod yn y sefyllfa hynny, rhywun yn dweud wrthych chi, neud i wneud hyn, ac mae'n rhywbeth anodd i wneud oherwydd ydyn ni ddim yn deall beth yw pwrpas yr hyn sydd wedi cael ei ofyn. Wel, dwi fel athro falle yn gwybod, a bydde sawl un yn y gweithle amrywiol sydd i gael, falle byddech chi'n dadle bod e'n wir yn eich gweithle chi, ond i athrawon, efallai rhywbeth sydd wedi digwydd dros sawl blwyddyn, ac dwi'n gwybod bod e'n wir y myd yr iechyd hefyd, bod pethau fel hyn yn digwydd. Mewn ysgolion yn ddyddiol, mae pobl yn mynnu athrawon i wneud rhyw waith papur. Ac dwi wedi eistedd lawr ac edrych ar y gwaith papur sydd rhaid i ni wneud. A dwi wedi bod mewn cyfarfodydd athrawon sawl gwaith ac wedi gofyn, gai ofyn beth yw pwrpas y gwaith papur yma? Gai ofyn pwy sydd yn elwa o'r gwaith papur yma? Oes na unrhyw un yn elwa o'r gwaith papur? Oeddi'r disgyblion yn elwa o'r holl waith papur sydd yn mynd i cymryd siwr fod gyda rhyw beth newydd arall yn dod i mewn yng nghanol pob peth arall sydd rhaid i wneud. Falle bydd hwn yn cymryd fel 8, 9, 10 awr ychwanegol mewn mis falle o waith papur, byddwch chi'n dweud wrth athrawon. Byddwn ni elwa hwn. Wel, ydy'r athrawon yn mynd i elwa? Na, does dim un plentyn, dim un athro yn mynd i elwa hwn. Ydy'r rhieni yn mynd i elwa hwn? Na, ydy'r rhieni ddim yn mynd i elwa. Pwy sy'n mynd i elwa o'r rhain? Yr rhai sydd yn dod i arolygu ni. Nhw sydd yn mynd i elwa, ac yna byddwn ni dal yn gofyn, odyn nhw'n elwa ohono fe? Chos mae rhaid nhw ddarllen trwyddo fe, byddwn ni'n weddol sicr beth awn ni'n ysgrifennu lawr rwtsh ar ddarn o bapur, byddwn ni'n siŵr bydde dim un o'r arolygwyr yn ei ddarllen e. Allan o'r holl bapur yna, diwerth. Ac felly mae'n anodd yn diwedd, mae'n anodd, a mae rhaid wneud e, achos mae'n ofynol, mae'n ôl y ddeddf gwlad, ond mae rhywun yn cyfiawnhau ei swydd trwy reid pentor o waith papur, di-bwrpas. Mae'r un peth yn byd iechyd siwr o fod yr un peth. Chi'n gweld y nyrsys a doctoriaid yn ysgrifennu treithodau diri lawr am ryw gyflwr person, ond na gyd oedd eisiau nhw'n wneud o dweud pryd cymeron o'r tablet, efallai, ond mae rhaid yn sgwennu holl waith papur pam rhag ofni rhywun i ddod a mynd â nhw i'r llys ymhen ychydig. Pwy sydd yn elwa? Mae cymdeithas yn llawn o bethau felly. Ond edrychwch chi ar air Duw ac
gewch chi ddim byd o'r fath. Fe fydd na gyfarwyddyd ar ôl cyfarwyddyd, ac fe fydd na reswm ar ôl reswm, tro ar ôl tro. Pam sydd rhaid i ni wneud rhywbeth, mae rhywbeth yn ddigon clir, felly mae'n hawdd falle mewn cymdeithas i feddwl, wel, dwi wedi cael llon bol ar yr holl ofynion yma sydd yn ddi-angen, ond dyna'r peryg dy math yno gymdeithas i ni'n byw yn ddi. Yna chi'n dod i'r rhaid, dwi'n pobl ddim yn dod i gapel dim mwy, ond petai nhw'n dod, maen nhw'n dweud, dwi ddim yn mynd i wrando, nhw chi'n dweud wrtha i sut i fyw, ond yma na reswm i'r peth. Mae yna reswm fan hyn. Mae Crist yn rhoi y cyfarwyddyd ac yn dweud pam. O, mae'r cyfarwyddyd yn glir. Na thrysorwch i'ch fi drysorau ar y ddaear. Hynny yw, be mae hwnna'n ei olygu? Peidiwch a gosod rhai pethau yn flaenllaw yn eich bywyd. Peidiwch a gosod pethau deiarol ar ben eich bywyd. Hynny yw fel y peth pwysica yn eich bywyd. Sut, gai ofyn y cwestiwn, sut ydyn ni, falle bod chi eisiau gwybod hyn, sut ydyn ni'n gwybod os ydyn ni yn trysori rhywbeth? Achos mae'n dweud wrthoch chi, beidio trysori pethau ddeiar. Be mae trysori yn ei olygu? Wel, mae'n weddol hawdd. Os ydyn yn onest â ni'n hunan, i ni'n gwybod os ydyn ni'n edrych ar rhywbeth fel trysor, neu rhywbeth gwerthfawr, ac yn trysori rhywbeth, pan ydyn ni'n treulio amser yn meddwl am y pethau yna. Ond nid yw'n wir, os ydych chi yn trysori rhywbeth, mi fyddwch chi yn ffeindio'ch hunan yn aml yn meddwl amdano fe. Mi fydd yna'n wir wrth i bobl ifanc ddechrau canlyn. Mi fydd yna'n wir, maen nhw'n trysori cwmniaeth y cariad. Ac felly, beth sy'n digwydd? Maen nhw'n aml yn meddwl am y person yna. Ac felly, eisiau siarad nhw, eisiau gweld nhw, eisiau llythyru, neu beth bynnag yw yn y ffyrdd yn y dydd yma gyda ffonau symudol ac yn y blaen. Ni fyddwch chi wastad yn meddwl am y person yna. Neu, i chi'n gwybod os ydych chi'n trysori rhywbeth pan ych chi'n rhoi ymdrech fawr i gael rhywbeth. Os ydych chi'n trysori rhywbeth, mi fyddwch chi'n rhoi lot o ymdrech i gael ac i'w gadw. Ond nid yw'n wir, mae yna rai yn gweithio oriau di-ri yn ei gweithle. Oriau ychwanegol mwy nag sydd rhaid. Mae rhai yn wir yn cymryd sawl swydd mwyn sicrhau digon o arian i brynu'r pethau yma nhw'n trysori. Ac chi'n gallu dweud, os ydych chi'n trysori rhywbeth, yn eich yn ymateb pan yn colli'r peth hwnnw. Felly, os ydych chi'n trysori rhywbeth, os chi eisiau gwybod, os ydych chi yn trysori rhywbeth deiarol, yna gofynnwch i chi'n hunan, sut ydych chi yn ymateb pan fyddwch chi'n colli'r peth hwnnw. Wythnos diwethaf, roeddwn ni'n edrych ar yr geiriau yma yn yr adnod chwerwder chwerw. Ond nid yna falle byddwch chi'n ei weld, os ydych chi'n colli rhywbeth i chi'n ei drysori, y mae chwerwder yn dod i fewn. Mae yna anfodlonrwydd, anhapusrwydd yn dod i fewn. Felly chi'n gallu dweud os ydych chi'n trysori rhywbeth. Mi Iesu Grist fan hyn yn dweud, ydych chi beidio trysori trysorau'r ddaear. Dwi ddim yn dweud, am eisiau gwneud hwn yn glir, nid yw'n dweud nad oes lle i'r pethau yma, pethau'r ddaear, achos mae pethau'r ddaear yn rhan o fywyd pob dydd. Fedrwch chi ddim ysgoi hynny. Felly dwi ddim yn dweud peidiwch a dymuno i cael nhw o gwbl. Mae'r pethau yma yn werthfawr ac yn llesol o dro i dro, ond yr hyn yw'r pwyslais nad ydym i'w dyrchafu i statws o drysor. Ac nad ydym felly yn ei trysori. Nawr, am ba bethau mae yn sôn. Na thrysorwch i'ch wi drysorau ar y ddaear, lle y mae gwifin a rhwd yn llygru, a lle y mae lladron yn cloddio trwodd ac yn llydrata. Beth mae'n ei olygu? Wel, yn syml iawn, pethau sydd yn gallu diflannu, pethau nad ydynt yn parhau. A mae'n cyfeirio dan cychwyn yr adnod na at y pryfyn bach sydd yn gollwng wyau, ar ddillad gwlanog efallai, ac yna yn y cyfnod pan mae'r wyau yma ac yn datblygu ac yn tyfu, maen nhw yn ôl pob sôn yn bwydo ar y dilledyn, ac felly yn bwyta trwy y dilledyn gwlanog, ac yna beth ych chi'n ffeindio? Ych chi'n ffeindio bod tyllau yn eich dillad chi, os ych chi'n rhoi nhw yn eich cwpwrdd, ac yna falle bod yna rhyw bryfyn bach wedi mynd mewn, a mae'r wyau bach wedi cael ei gosod, ac maen nhw wedi bwydo i mewn i'r gwlan. Ac mae gyda chi tyllau ar draws eich siwmperi chi, neu eich siaced. Dyna beth sydd yn digwydd, dyna beth mae'n cyfeirio, neu mae e'n mynd ymlaen, yn cyfeirio at rhwd sydd yn peri bod metalau yn llygru.
O, ni'n gweld cerydiad ar y metalau wrth i gemegau fwyta i mewn i'r metal arbennig. I chi'n gweld ar eich car, mae'r ochrau yn dechrau rhydu. Ar y beic, mae'n digwydd yn aml. Mae'r beic yn dechrau rhydu. Ac yn mynd yn ddiwerth. Ni'n gweld ni'n bwydydd ni, ond dyn ni. Ar ôl amser, trwy prosesau gwahanol naturiol, mae'r bwydydd yn llwydo. Neu mae'r llaeth yn siro. Mae'n digwydd yn diwedd. Mae bara chi wedi prynu, chi wedi treulio oriau, mynd i brynu'r pethau, chi'n gosod nhw yn y gegin, chi'n rhoi nhw o gwmpas y lle, ac yna beth sy'n digwydd ym hen dyddiau, a maen nhw'n llwydo. Ac yn enwedig yn y tywydd poeth yma, maen nhw'n llwydo'n gynt. Mae'r llaeth yn siro. I ni'n gweld pan yn adeiladu o bren. Cofio dysgu yn y dosbarth i'r plant yn ystod y cyfnod y Normaniaid. Ac yn dangos iddyn nhw cestyll Montabailey. Mae'n ddiddorol. Mae'n ddiddorol iawn o ran hanes Cymru. Ni wedi bod yn sôn yn ddiweddar do am Castell y Bered yna i chi le. Normaniaid gymeron nhw blynyddoedd, canrifoedd cyn bod nhw wedi llwyddo concro Cymru. Ac yna nhw yn dod â'i cestyll mawrion. Ond chi'n gwybod beth oedden nhw ddim yn cestyll mawrion i ddechrau. Beth oedden nhw'n wneud pan oedd y Normaniaid yn dod? Trio concro Cymru ac yn methu. Dod mewn i'n gwlad ni ac yn goffod mynd nôl a'i cynffonau rhwng i coesau nhw, nôl â nhw, ceffylau mynd nôl, methu nôl, ond pan o'n nhw yn dod, pan deithon nhw, beth deithon nhw? Dod ac yn adeiladu cestyll Montabailey. Ac i wneud rhoi sydyn, o'n nhw'n adeiladu nhw o bren ar hyd y cyrion. Ac yna y tomen mawr o bridd, a'r dŵr o gwmpas hynny, y dŵr o tu fas yna, ac yna'r ben y tomen o bridd, castell bach arall allan o bren, ac yna mi fyddai'r Cymru'n dod, ac yn ei llosgu nhw. Llosgyn o lawr, neu pwy bynnag arall oedd yn ymosod ar y Normaniaid. Ac mi roedd y cestyll yn diflannu, ond o'r rhaid nhw gael rhywbeth yn sydyn yn dod. O'r rhaid nhw gael rhywbeth lan yn gloi cyn bod nhw'n rhoi eu cestyll mawrion o gerrig. Ac i ni'n ddiolchgar iawn amdanyn nhw nawr, i ni'n cael pobl i dalu nawr i ddod i'n gwlad i weld y cestyll yma. Ac maen nhw'n bellau mawr pert. Ond i chi'n gwybod, does dim un castell Montabailey pren ar ôl. Dim un! Yr unig peth sydd ar ôl yw'r tomen o bryd a falle lle roedd y dŵr yn mynd o gwmpas y cyrion. Pam mae'r pren wedi pydru, mae e wedi diflannu, gafodd ei losgi neu mae wedi diflannu, falle os oedd e wedi llwyddo goresgyn y Cymru, doedd e ddim yn para dim mwy achos oedd y tywydd yn mynd i giro nhw. Os nad oedd y Cymru'n curo nhw, mi fyddai'r tywydd yn dod ac yn difetha'r cestyll. Pam mae e'n pydru? Mae pren yn ddiwerth o ran hynny. Ac eto i gyd, ond nid yw pobl yn rhoi eu holl drysor ar pethau pren. Pethau sydd wedi cael ei adeiladu, pethau sydd wedi cael ei llygru. Mae'n mynd mlaen, ac lle mae'r lladron yn cloddio trwodd ac yn lladrata. Os gellir torri mewn i adeilad, yna gellir dwyn y trysor ariannol, efallai dyna beth mae'n dweud fan hyn. Gall fod yn arian, yn air, yn gemau gwerthfawr. Mae'n haws byth heddi yn diwedd. Does dim angen i ni dyllu trwy waliau. Mae pobl dal yn ei wneud e. Ni wedi cael lladron yn ein tŷ ni. Bricsen trwy'r ffenest y drws cefn. A mewn â nhw. Trwy'r tŷ. Newn nhw ddim wneud e nawr achos mae'r cwn yna. Ond cyn y cwn, mi roedden nhw'n dod mewn a'r clychau'n canu a nhw'n cymryd be bynnag maen nhw moyn. Os oes rwy'n eisiau torri mewn i banc, maen nhw dal siwr o fod os ni'n tybio rhai yn tyllu mewn ac yn cael rhyw ffrwydiad yn ei twll. Dyna darlun sydd fan hyn, ond mae lot yn haws heddi achos mae cyfrifiaduron gyda ni. Ac mae'r arbenigwyr yma yn gallu eistedd lawr am ychydig blach o flaen y cyfrifiadur a clic o bwtwm a maen nhw'n gallu dwyn miliynau o bunnoedd. Sy'n eisiau tyllu trwy waliau mwyach. Fe fedra nhw ddwyn yr arian mewn eiliad. Maen nhw'n rhybuddio ni, dwi ddim yn deall dim am y peth. Maen nhw'n rhybuddio ni am yr cyfrif banc ar y we. Mae'n rhaid chi fod yn ofalus. Mae'n rhaid chi neud hyn a llall, a dwi ddim yn gwybod beth ni fod i wneud. Falle rhyw ddwrnod ffeindio bod dim arian o gwbl. Achos mae rhywun wedi mynd mewn i'ch cyfrif chi ar y we, wedi'r llwyddo rhywsut ac wedi dwyn y cyfan, a sa'n gwybod pwy yw nhw. Ar hyn y mae Crist yn dweud, pam o pam i chi yn trysori y pethau yma. Gall rhywun gyda clic o fwtwm dwyn eich holl arian. Fel rwy'n dorri mewn eich tŷ pan i chi yn y cwrdd. Yma'ch bwyd chi, yr holl arian i chi'n gwario yn y mannau bwt yma, fe allai lwydo o fewn eiliadau.
O, mae'r hybydd gan Grist. Peidiwch a thrysori'r pethau yma, pethau gellir diflannu dros nos mewn eiliad, pethau na all wir bodloni ein anghenion mwyaf. O, dyma'r pethau y gall ddiflannu. Dyna'r pwrpas mae'n dweud hyn yw hyn. Peidiwch a trysori, peidiwch ar yr holl fywyd a'r gasglu pethau sydd yn gallu diflannu. Arian, fe all arian ddiflannu dros nos. Dillad, fe allan nhw lygu, fe allan nhw'n cael eu tyllu gan bryfyn bach. Dim un o'r pryfed, wyau y pryfed. Nhw'n tyfu, maen nhw'n bwydo mewn i'ch dillad blanog chi. A maen nhw'n gallu llygru, gallu peri bod nhw'n diflannu. Eich car, eich beic, beth bynnag yw e, mae'n gallu rhydu. Y mae'r pethau, y mae gyd yn diflannu gydag amser. Mae J.C. Ryle yn dweud bod bydolrwydd yn un o'r peryglon mwyaf i'r enaid. Oeddech chi'n gwybod hynny? Bod bydolrwydd yn un o'r pethau mwyaf peryglus i'r enaid. O, mae'r pethau yma'n denion, dydyn nhw. Ac i ni'n gallu cyfiawnhau pob un, bod angen nhw arno ni. Na fedrwn ni wneud heb hwn a hwn a'r llall a beth bynnag yw e. Na fyddwn ni'n hapus os na chawn ni'r rhain. Ond ydyn ni'n gallu cyfiawnhau pob peth bydol i ni yn wneud. Os ydyn ni yn gadael i fydolrwydd i ddod i fewn, i ni'n meddwl, mae rhaid i fi cael yn well. Mae rhaid i fi cael hwn, mae rhaid i fi cael un fwy a diweddar. Ac fedrwn ni gyfiawnhau yn rhwydd iawn. A ydych chi yn trysori pethau'r ddaear yn fwy nag unrhyw beth arall? A mae angen bod yn onest gyda chi eich hun. Faint o amser, neu faint o'ch calon sydd wedi ei roi at y pethau yma? Beth ydych chi'n gweithio fy mas? Faint o oriau sydd wedi dreulio yn trysori y trysorau daearol yma. A fydd y pethau yma, cael ofyn, o werthu chi ar wely angau. Chi bod y dilledyn newydd yna chi wedi gael ac falle yn ymfalchio yna fe. Falle'r bwydydd crand i chi wedi brynu. Falle'r car, neu'r cartref, y shed yn yr ardd, yn bert hyfryd, eto wedi wneud allan o bren. Gyda ni ffens neis yng nghefn yr ardd. A dwi'n gwybod ymhen 2 flynedd siwr o fod fy'n adylla ynddo fe. Ac fi rhaid ymhen 5 mlynedd prynu newydd siwr o fod. Ond eto gyd i ni'n trysori'r pethau yma, ni'n gweithio'n galed i'w cael nhw. I ni'n mynd allan ac yn prynu treulio oriau ac yn breuddwydio am y pethau yma. A fydd y pethau yma o unrhyw werth i chi ar eich gwely angen. A fyddant yn eich cysuro wrth i chi fynd o fyd amser i dragwyddoldeb. Yr holl bethau yma i chi'n ei trysori, allan ni fynd â fe wedyn i hyd yn oed i faes ffrindiau, poblogrwydd hefyd. Allan chi dod ar cyfan mewn i'r un peth. Ond fan hyn mae'n sôn fwy am pethau daearol, pethau chi allu gweld, pethau gweledol, ond dewch chi ar cyfan i fewn, pa werth i'r pethau daearol i chi yn ei trysori, ac i chi wedi treulio oriau di-ri yn ei casglu. Pa werth i nhw? Gadewch chi ni symud ymlaen at rhywbeth sydd yn werthfawr, y trysorau nefolaidd yma, adnod 20. Eithir, trysorwch i chwi trysorau yn y nef, lle nid oes na gwifin na rhwd yn llygru, a lle ni chloddia lladron trwodd ac ni ladro tant. Wel, dyna chi wahaniaeth. Mae yna fath drysor, lle does dim byd yn effeithio arno fe. Does dim un gwefin, dim un pryfed, dim un peth sydd yn gallu effeithio. Does dim rhwd yn gallu dod yn agos iddo fe. Does dim un lleidr yn gallu dwyn unrhyw beth o'ch trysor chi. Mae yna fath trysor. Dyma chi gyfarwyddyd cadarnhaol. Dyma sydd angen, dyma sydd rhaid ei wneud. Mae Iesu Grist yn dweud wrthych yr hyn sydd yn holl bwysig. Gwnewch yn siŵr da chi, mae trysorau nefol yr ydych yn ei drysori. Mae dyma'r pethau pwysicaf yn eich bywyd. Dyma yw y pethau yr ydych yn meddwl amdanynt yn aml, y mwyaf aml. Dyma'r pethau yr ydych yn ei amddiffyn, y pethau nefolaidd yma. Eithir trysorwch i chwi trysorau yn y nef. Dyna be mae Iesu Grist yn dweud. Newch yn siŵr eich bod chi'n trysori. Mae eich trysor yw y pethau nefolaidd. Dyma'r pethau dylech chi fod yn myfyrio amdanyn nhw. Dyma'r pethau dylech chi fod yn ei amddiffyn. Nid ydych yn caniatáu unrhyw beth i ymyrryd yn y pethau yma. Os ydych chi eisiau gwybod os ydych chi yn trysori pethau nefolaidd, mwy na phethau daearol, yna gallwch chi edrych mewn sawl ffordd fel hyn, fel un enghraifft rydych chi'n trefnu eich dyddiadur yn ofalus.
nad oes dim byd yn amharu ar eich trysor chi, ar eich sil chi. Os yw eich trysor chi yn y pethau'r nefoedd, yna fe fyddwch chi yn trysori'r sil. Mi fydd y sil yn werthfawr i chi. Mi fydd y sil mor bwysig i chi. Mi fyddwch chi'n neud yn siŵr yn eich dyddiadur. Does dim angen dyddiadur arno ni nag oes, os ydych chi'n blentyn i Dduw. Does dim eisiau chi atgoffa chi na mai di sil yw e. Pa Gristion fydd yn meddwl, pa ddwrnod yw e fori? Maen nhw'n gwybod di sil yw e fori. I mae yno i chi wedi bod yn edrych ymlaen ato. Petai chi yn cyfarfod rhyw gariad neu rhywbeth, mi fyddwch chi wedi trefnu rhyw ddwrnod, byddwch chi ddim yn meddwl, pa ddiwrnod yw e nawr? Dwi'n goffa cwrdd â hi, neu fe, neu be bynnag yw eich achos chi. Chi'n gwybod pryd chi'n mynd i gwrdd â nhw. Chi wedi bod yn trysori fe, ac felly am y sil. Mae'r sil yn dod. Dydd Mercher yn ystod y cwrdd gweddi. I chi wedi bod yn gweddio am y sil. Mae'r cwrdd pobl ifanc yn arwen i fyny at y sil. Ac yna mae'r sil yn dod. Mae'n drysor i chi. Does dim rhaid i fi weithio. Does dim rhaid i fi adolygu. Does dim rhaid i fi wneud na'r llall. Sy'n eisiau fi fynd i siopa. Sy'n eisiau fi wneud dim o'r fath. Mae'n sil. Mae'n drysor i mi. Mae'r cwrdd gweddi yn drysor i mi. Mae'r oedfa yn pregethu yn drysor i mi. Mae wythnos o gynhadledd yn drysor i mi. Ond nid yw yn wir. Mae'n drysor. Mae gwersylloedd yr ifanc yn drysor i ni. Pam? Achos fe fyddai'n clywed am fy arglwydd i. Fe fydd y pethau yma yn agos iawn i'n cylonau ni. Dim ond y gorau yr hoddwch i'r pethau yma. Mi fyddwch chi'n rhoi eich gorau chi. Eich amser tawel chi, fyddwch chi wedi eistedd lawr a meddwl, pa amser yw'r gorau yn y dydd i mi ddarllen a gweddio, mi fyddai'n ddyddiol, yn ceisio'r arglwydd, mae'n drysor i mi. Dwi ddim eisiau dim byd i amharu ar fy amser i. Dwi'n eisiau dim byd i amharu ar hwnna. Does dim peryg y fy mod i mynd i cael unrhyw beth sydd yn mynd i myrryd yn y pethau yma. Pam? Mae'n drysor i mi, mae'n drysor yn y nefoedd i mi. Mae'r pethau yma'n bwysig i mi. Efallai yn gydwybodol ac fe ddylsyn ni fod ym mhob maes. Fe ddylai'r Cristion fod yn gydwybodol yn ei waith gyda'i deulu. Ond nid yw yn dod yn agos at y trysori o'r trysor yma. Pa beth felly y mae Crist yn sôn amdano? Beth yw'r pethau yma? Wel, beth sydd yn helpu ni yw falle darllen yr emyn yma. Grandewch, dyma i chi'r trysor sydd gan y Cristion. A dyma'r trysor lle nad oes gwifin na rhwd yn llygru ac ni chloddiad lladron trwodd. Gofynnwch y cwestiwn, a oes unrhyw beth y gall amharu ar y trysor yma? A dyma beth mae'r emynydd yn ei ddweud. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd? Oedden nhw'n wir i chi? Odi Iesu Grist yn fwy na'r byd i chi? Odi yn fwy na'ch poblogrwydd chi? Odi yn fwy na'ch cyfoeth chi, eich arian chi, eich cyfeillion chi? Eich enw da chi? Odi yn fwy na'ch pleserau chi? Chwaraeon, odi yn fwy na'ch chwaraeon i chi? Odi yn fwy na'r pethau mae i gyd? Odi hwnna'n wir? Odi chi'n gosod unrhyw beth arall fwy na hyn? Oed gyda'r Cristion nag yw. Mae'n dweud, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. A gwrandewch ar hwn, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r Indiau gyd. Mae yna fwy o trysorau yn enw Iesu Grist na holl trysorau'r India. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw. Mae'r cyfan yn dod yn fran ohono i trwy Dduw ar arglwydd Iesu Grist. Mae'n mynd ymlaen. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth, a welodd llygad ar hyd wyneb dearlawn. Chi'n ddeall yna to, chi'n mynd i'n canu hwn, canoedd y weithiau. Ydych chi rioed wedi meddwl beth chi wedi ganu? Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar beth. Beth mae gwedd? Beth mae gwyneb yr Iesu yn rhagori arno? Ar bob peth. Bob peth. A welodd llygad ar hyd wyneb dearlawn. Popeth sydd ar y ddaear. Enwch chi unrhyw beth sydd ar y ddaear yma. Ac mae'r emynydd yn dweud, Iesu, Iesu, rwy ti'n digon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth, a welodd llygad ar hyd wyneb dearlawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. Ydych chi'n gallu dweud hynny?
Mae mwy o werth, mwy o drysor yn enw'r Iesu na holl drysorau'r India. Y trysorau yma oll yn eiddo i ni os beth, os ydym yng Nghrist Iesu. Os ydych chi'n Gristion, yna mae'r holl drysorau sydd yn yr arglwydd Iesu Grist yn eiddo i chi. Pob un ohonyn nhw. Pa enw y mae'r pechadur am ei glywed yn fwy nag unrhyw enw arall? Pa mae'r pechadur yn teimlo euogrwydd ei bechod? Pa enw fydd y pechadur hwnnw am ei glywed? Oedd eisiau clywed enw'r gwleidyddion sy'n newydd cael ei ethol? Wel, dwi'n meddwl mae'n lot o werth i ni. Ydych chi'n teimlo'n llawn cyffro gyda'r prif weinidog newydd? Ydych chi'n gwneud eich enaid lamu gyda llawenydd bod hwn yn mynd i fod yn achubiaeth i'r wlad? Wel, wrth gwrs ddim. Does dim un arlywydd mewn unrhyw wlad y byd, dim un prif weinidog. Does yr un yn mynd i wneud dim byd o werth i'n henaid ni. Ond yma Iesu, rwy ti'n ddigon. Dyna chi'r enw mae'r pechadur am ei glywed. Dwi ddim eisiau clywed am unrhyw enw arall. Dwi ddim eisiau clywed am unrhyw chwaraewr pêl-droed neu rygbi mewn awr o argyfwng. Ydw i eisiau gwybod am enw y rhywun sydd wedi cael record byd yn y gemau Olympaidd. Pa werth mae rhain am mynd i roed i'n henaid i? Ond Iesu, rwy ti'n ddigon? Rwy ti'n llawer mwy na'r byd? Pa enw sydd yn beraidd i'r un sydd yn teimlo'r euogrwydd? Pan ych chi'n teimlo'n euog, pan ych chi'n teimlo y tywyllwch yna, y bryntni am eich pechod chi, beth ych chi eisiau clywed? Ydych chi eisiau clywed am rhywbeth neu gilydd yn y pepurau newydd sydd yn mynd i ddweud bod yna rhywbeth mynd i helpu chi'n economaidd? Na, dwi'n mynd i wneud dim byd i'ch enaid chi. Beth ych chi am glywed yw, oes yna un yn mynd i helpu fe euogrwydd i. Pan yn teimlo ofnau'r bedd, mae'r bedd yn erchyll ond yw e. Chi roed wedi meddwl mae bedd yn eich erchyll. Sawl troedfedd lawr dwi ddim yn gwybod maen nhw'n mynd 6-7 tyngfa bedd. Ac yn y tywyllwch mae'n ddiwedd yn diwedd. Mae'n ddiwedd arni. Ar ofnau'r bedd. Pan ych chi'n camu o amser i byd tragwyddoldeb. Oes ofn arnoch chi. Oes ofn y bedd arnoch chi. Oes ofn tragwyddoldeb arnoch chi. Beth os yw'r hyn i ni'n pregethu yn wir? Ydych chi'n ofni? Pa enw gai ofyn i chi sydd yn mynd i godi eich enaid chi fyny pa mae'r ofnau yn llethol am ofnau'r bedd? Pa enw sydd yn dod â heddwch i'r enaid? Pa enw arall ar wyneb ddeiar sydd wedi bod, sydd yma heddi ac yn mynd i ddod, sydd yn mynd i ddod ag heddwch i'r enaid cythryblus, yr enaid sydd wedi thaflu i fyny ac i lawr ar dornau stormus y byd. Gallai dweud wrthych chi, mae'r mynydd yn gwybod pa enw yw e. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mae cael clywed am waredw'r byd i bechadur. Pan mae'r pechadur eog yn clywed am waredwr. Dyna beth dwi wedi bod eisiau clywed ys amser. Ac i chi sydd wedi clywed yr enw cannoedd ar filoedd o weithiau, y broblem yw dydych chi erioed wedi meddwl eich bod mewn angen cael eich gwaredu. Ond chi'n gwybod beth sy'n digwydd? Pan mae'r eiliad hynny, pan mae'r ysbryd yn dod ac yn dangos i chi eich euogrwydd a'ch pechod, yna i chi'n dyheu am cael clywed yr enw. Fe fyddaw ryw ddydd os diw a'i mynd yn ei ras y bydd yn gweithio arnoch chi, falle bod chi wedi treulio blynyddoedd yn ei wrthod e, blynyddoedd yn ei ddirmygu fe, blynyddoedd yn cysau clywed ei enw'n cael ei ynganu. Ond yna, os daw yr ysbryd a dangos i chi eich pechod, chi'n gwybod be fyddwch chi eisiau clywed? Fyddwch chi eisiau clywed, Iesu, rwy ti'n ddigon. Dyna be fyddwch chi eisiau clywed am un arall? Fyddwch chi ddim eisiau clywed am enw unrhyw un arall? Fyddwch chi ddim am glywed am unrhyw athroniaeth arall. Yr unig beth fyddwch chi am ei glywed yw am waredwr. A ddaw ar hyddhad i'r enaid a llawenydd. Crist yw yr un a ddaeth i ddelio a'n holl broblemau, a'n holl bechod. Hyn sydd wedi peri'r diffyg heddwch yn y lle cyntaf. Hyn sydd wedi peri'r ofn. Y mae pechod wedi peri ofn. I'ch pechod sydd yn eich cadw o gymdeithas a'ch greawdwr. Ond yna pan yn clywed am Grist ar hyn a wnaeth drosto, dyna lawenydd y cewch chi. Fe fyddwch chi'n clywed am yr un a ddaeth i fyw bywyd perffaith yn eich lle.
iddo fodloni y gofynion y ddeddf yn eich lle, iddo fynd yn ifydd i'r groes, be nath e ar y groes, fe gymerodd eich cosb yn eich lle. Fe dywalltodd ei waed yn eich lle, fe gymerodd e'r digofaint yn eich lle. Iddo brofi ar y trydydd dydd, iddo i goncro Satan yn fuddugoliaethus, gododd e'r bedd, fe goncrodd y pechod. A oes na drysor gwell yn yr holl fyd. Allwch chi feddwl, gai roi her i chi, dewch lan at ei ar y diwedd a dwedwch chi'n gwybod am drysor gwell. Fedrwch chi ddim. Does dim trysor fwy gwerthfawr. Trysor sydd yn achub enaid am holl dragwyddoldeb, gyda sicrwydd diamheuol, unwaith yn gadwedig am byth. A oes na drysor gwell. I wybod fod eich pechodau wedi maddau. Oes na unrhyw deimlad gwell. I wybod fod yr arglwydd wedi maddau eich holl pechodau, bod eich enaid wedi o'chi'n llwyr lan, pan i chi wedi cael cipolwg ar eich brynt ni, ac yna wedi dod at droed y groes, ar Iesu yn eich golchi chi'n lan. A oes yna deimlad gwell yn y byd? Fyddwch chi'n dweud, wel, petai Cymru di ennill yr Euros. Wel, allai dweud, mi fyddwn ni wedi bod yn hapus. Ond allai dweud hyn wrthych chi, byddai ddim wedi dod yn agos. Ddim wedi dod yn agos i cael gwybod fod pechodau wedi maddau. Petai rhywun yn dod a dweud wrthych chi wedi cael y swydd pwysig yn y byd, wel, falle byddai ddigon neis, digon o help falle. Chymod beth, dyw'r llawenydd fyddwch chi'n ei gael ddim yn dod yn agos. Achos y mae'r pethau hynny yn pydru. Mae pobl yn anghofio pwy enillodd wythnos diwetha. Bron iawn, chi'n anghofio beth oedd y gêm diwetha nath ni ware, a nath ni ennill neu colli, mwyn cofio. Pethefnos yn ôl, ni di anghofio'n barod, ond pa mae'r enaid sydd yn llwythog ac yn flinderog ac yn teimlo'i frynt ni ac yn teimlo'r euogrwydd yn dod at Gris ac mae'n golchi chi'n lan. Does dim byd gwell, does dim trysor fwy gwerthfawr, does dim byd yn well yn yr holl fyd. Bod nawr ganddoch chi heddwch a Duw. Dyna chi drysor i fedru cysgu yn y nos, yn gwybod eich bod yn ddiogel yn Christ. Os na unrhyw drysor gwell yna? Dychmygwch yr ysbytau yng Nghymru heddi. Yr rhai sydd yn agosau at wely angau falle. Dychmygwch y trysor sydd gan rai yn gwybod bod ei henaid yn ddiogel am dragwyddoldeb. Does dim trysor gwell, fe fydd yna rai yn y gwely drws nesaf yn talu'r holl fyd am y peth, ond ddim yn gallu, achos mae trysor nhw'n ddiwerth. Ond i'r Cristion, mae'n gallu cysgu yn y nos, yn gwybod pa beth bynnag a ddaw. Mae fe enaid yn saff ac yn ddiogel yn Christ. Dyna chi drysor, does dim byd gwell nag oes? Dim byd gwell. Pa mae'r cymdeithas yn mynd ar ei lawr, pa mae'r sefyllfa economaidd yn mynd i fynd o ddrwg i waith, ac mae'r Cristion yn falle'n pryderu chydig bach, ond wedyn mae'n dweud, wel, dyna ni'n derbyn beth bynnag ydda. Mae'n sor llawer gwell na'r unrhyw beth sydd ar y ddaear. Dyna chi heddwch i wynebu treialon pob dydd. Sut mae'r byd yn gwynebu unrhyw ddwrnod pwy awyr. Ond mae'n anodd ar Gristion. Ond mae ganddo fe drysor sydd yn help. Grandewch ar hwn 1:41 adnod 3 a 4. Bendigedig fyddo Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist ar hwn, yn ôl ei fawr drigaredd a'n hadgenhedloedd ni i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw. Grandewch ar hwn. I etifeddiaeth anllygredig, a dihalogedig, a di-ddiflanedig, ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Dyna chi drysor, dyna'r trysor sydd gan y Cristion. Mae gan y Cristion etifeddiaeth. Gwell nag unrhyw etifeddiad daearol. Mae ganddo fe etifeddiaeth beth? Anllygredig. Does dim un gwifin yn gallu dod yn agos i'w etifeddiaeth. Does dim un problem economaidd yn gallu amharu ar ei etifeddiaeth. Does dim un lleidr yn gallu dwyn ei etifeddiaeth. Mae etifeddiaeth y Cristion yn anllygredig, dihalogedig a di-ddiflanedig. Fydd e beth yn mynd? Ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Mae'n cael ei gadw i ni yn saff, lle nad oes dim yn gallu amharu yno fe. Dim un rhwd, dim un lleidr, dim un gwifin. O chi sydd heb bwyso ac yn gwrthod credu ar yr Iesu. Gai ofyn i chi,
A oes ganddoch chi y fath gysur wrth wynebu bywyd? A oes ganddoch chi'r fath o beth, y fath sicrwydd wrth wynebu bob dydd, wrth wynebu marwolaeth? A oes ganddoch chi y fath drysor? Allai ateb drostoch chi nag oes, ac os fentrwch chi ddadlen wahanol, neu heriwch chi ddod lan i ddweud wrthai ac i brofi'ch pwynt, achos does ganddoch chi ddim y fath lawenydd, y fath obaith, y fath sicrwydd. Does dim trysor o'r fath ganddoch chi. Mae pob trysor sydd ganddoch chi yn gallu diflannu mewn eiliad. Ond nid felly'r Cristion, achos y mae Duw wedi addo. Y mae'r cadwedigaeth yn dragwyddol. Does dim cysur. I ddweud y gwir, croesi bysedd yw eich cysur chi. Dyna beth yw e? Cyffwrdd pren. Dyna lefel eich cysur chi. Croesi bysedd. Croesi bysedd fydd popeth yn iawn. Claddu pen yn y tywod. Wel, os na i ddim meddwl am y peth fydd yn iawn. Mae pawb arall yn yr un cwch a fi, chi'n dweud, felly mae popeth yn iawn, os gladdau mlaen yn y tywod, fydd popeth yn iawn, a na i gario ymlaen i chwarae rownd gyda bywyd, a na i chwarae gyda trysorau bach, diwerth o gymharu â'r Cristion. Y mae ganddo'r trysor fwy a gwerthfawr, ac yn fer iawn i orffen. Trysorau'r galon, adnod 21, canys lle y mae eich trysor, yno y bydd eich calon hefyd. A yw'ch trysor yma? A yw'r trysor yma neiddo i chi? A yw eich calon yn y pethau yma? A ydynt yn bopeth i chi, popeth yn bersonol i chi wedi profi nhw? Fod cymdeithas yn rhoi pwysau arnoch i ildio i'w temptasiynau ac i ddilyn y dorf, gai atgoffa chi mae unigolyn ydych chi, ac fe fyddwch chi yn atebol fel unigolyn. Fod tad celwyddau fel glwson ni bore yma, mynd i'ch perswadio chi fod pawb yn yr un cwch, fod eich ffrindiau chi gyd yr un peth. Dwi ddim yn wir, achos fe fyddwch chi'n goffod sefyll ar eich pen eich hun. Chi sydd yn atebol am eich meddyliau eich hun. Chi sydd yn atebol am eich pechodau, eich drwg gweithredoedd, eich hunanoldeb. Chi sydd yn gorfod sefyll o flaen eich crewdwr a datgan ger bron eich crewdwr. Paham y gwrthodoch ei air a iachawdwriaethau. Mae yn fater i chi, eich calon chi. Gai ofyn i chi, ydych chi'n gwybod a ydych chi erioed wedi edifarhau? A ydych chi wedi credu ac ymddiried yng Nghrist? Eithyr trysorwch i'ch wy drysorau yn y nef, lle nid oes na gwyfyn a rhwd yn llygru. A lle ni chloddia lladron trwad ac ni ladra tant. Does dim yr un gwyfyn yn gallu cyffwrdd iachawdwriaeth. Bywyd tragweddol. Dyw rhwd ddim yn gallu llygru cymdeithas a Duw. Dydy rhwd ddim yn gallu ymharu ar mabwysiad i'w deulu nefol. Mae'r rhain yn fendithion sydd yn para am dragwyddoldeb. Dim un lleidr yn gallu dwyn eich tangnefedd chi. Ar fraint o fedru alw ar eich Duw a dod â deisyfiadau ger ei fron. Ar fraint o weld atebion i weddi. Dyna chi drysorau. Unwaith yng Nghrist, yna yr ydym yng Nghrist am byth. Ni all ddim newid hyn. Dyna chi sicrwydd iachawdwriaeth. Unwaith yn chi'n dod i'n Gristion, unwaith chi'n dod i gredu, unwaith yma'r ysbryd wedi agor eich llygaid i weld eich angen ac wedi rhoi rhodd o ffydd i chi. Unwaith chi wedi dod a droed y groes ac mae'r Iesu wedi cymryd eich pechod a wedi hoelio i'w groes ac mae waed yn llifo drostoch chi ac mae'n golchi chi'n eich enaid yn wynach na'r eira. Unwaith mae hynny wedi digwydd, mae wedi digwydd unwaith ac unwaith am byth. Ac mae'r trysor yn eiddo i chi a yw eich calon yn gwybod unrhyw beth am y pethau yma. I chi'n gallu profi'r peth trwy edrych i weld. Sut ydych chi yn meddwl am y pethau hyn? Sut ydych chi'n amddiffyn y pethau hyn? Pa mor bwysig yw'r pethau hyn i chi? Fe fydd ffrwyth eich edifeirwch i weld. Fe fydd ei weld ar eich bywyd chi. I ni'n gallu dirnad achos pan chi'n gweld rhywun yn trysori rhywbeth. Chi'n gweld rhyw blentyn yn dod i'r ysgol a maen nhw wedi dod â rhywbeth o adre. Chi'n gweld maen nhw'n dod i dangos a dweud a maen nhw'n dod â rhywbeth a mae'n rhywbeth gwerthfawr. Falle taid wedi dod efo nôl o rhyw wyliau neu rhywbeth. Ac mae'n dangos, a chi'n gweld y plentyn, be ti eisiau fi wneud gyda hwnna? Be ti eisiau fi wneud? Ti eisiau fi gadw efo hyn? Neu na.
Dwi'n rhoi yn y bag. Dyna beth mae'n dweud bob tro. Mae'n rhywbeth gwerthfawr. A dwi ddim eisiau nhw golli fe. A maen nhw'n dweud, dwi eisiau rhoi yn y bag, achos mae'n saff yn y bag, fe gofio i fynd efo gatre. Mae'n werthfawr iddyn nhw. Gai ofyn i chi, ydych chi felly gyda iachawdwriaeth, y mae Iesu Grist i maddau'r holl feiau? Mae wedi rhoi bywyd tragwyddol i chi, ac felly beth i chi wneud i chi'n trysori fe? Mae yn fy nghalon ni, mae yn saff yno, mae'n ambell. A dwi ddim eisiau dim i amharu yno fe, felly beth dwi'n gwneud? Dwi'n dod i'r cynhadledd a dwi'n mynd i wrando ar air Duw. Pam? Dyma'r trysor fwyaf gwerthfawr. Dwi eisiau canu amdano fe gymaint ag y medrai. Dwi eisiau cymdeithasu a'i bobl e gymaint ag y medrai. Na thrysorwch i chwi drysorau ar y ddeiar, lle mae gwifin a rhwd yn llygru a lle mae lladron yn cloddio trwodd ac yn lladrata eithir. Trysorwch i chwi drysorau yn y nef, lle nid oes na gwifin a rhwd yn llygru, a lle ni chloddio lladron trwodd ac ni ladra tant. Cynnes lle mae eich trysor, yno y bydd eich calon hefyd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni yn diolch i ti ei fod e'n werthfawr i ni, ac mae hwn yw'r trysor fwyaf gwerthfawr. O Dduw, i ni'n gweddio, fydd na rai yn dod i weld mae Iesu yw'r un fwyaf gwerthfawr yn ei bywydau. Am y tro cyntaf, erioed iddynt sylwi hyn. Cyn diwedd y dydd yma, i ni yn gweddio, y bydd Iesu yn ddigon iddyn nhw hefyd. Trigar ha gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant hyn, arglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni orffen drwy ganu'r emyn yna, 188. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd. 188 gen i sefyll i'w chanu. sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.